Awle, vawisuna ei thil thaw tum chu Maruti Gypsy kingpin bearing thleng a nih. Hi va mi hi a hnuoia mi a na, a chung le hnuoi um a, a kawn chu ei hlap lut ta sa a nih. Hi hi bearing a ṭha lo ei thleng pa a nih. Chun hi lai hin kingpin a um a, hi taka kingpin hi chu thleng a ngai naw, a la ṭha leiin. A pahniin a hnuoia mi le chunga mi a nih. Takin bearing um a ta, a chung le hnuoia. Chun an dawk kek saw kawn, bearing kawn a na, hi hi hlap lut dan chu thing le tubo hmanga hlap lut ding a nih. Chun hi taka hin ei zuk en sin a, a ṭha le ṭha naw, bearing le kingpin iengtin am a fuk am ti hai ei zuk en a nih. Hi laia poimaw tak chu hi hi a nih. Grease nal a, a naw leh a bik takin bearing-a mobil grease nal. A naw chun friction um a ta na ki, a ha hai fasi ta ta, a ri suksing a ta, a si vat ding a ni leiin grease nal ngei ngei hlak ding a nih. A chung a hnuoi check vawng ding. A kawn hai khawm nal a, a renga nal vawng ding a nih. Tuta ei hmu hi drive shaft a nih. Hi khawm hi grease nal ding a thei phawt chun a nama nam lut ding a grease hai. Sunga lut sien la ṭha tak a ta, chu chu a naw chun friction um veng a ta. Na ki sawt lo a, a si nghal ding a ni leiin. Drive shaft hi taka inbuk ding a nih. A nawr lut awlsam dan chu an bawkpa hma sawn dawmkang meta nawr ding. A naw chun differential le sun gear a khan a spline hi an tar ding a ni leiin. Tuta ei hmu hi wheel hub, rotor disc, caliper le steering knuckle inkawp a nih. Hi taka hin ei inbuk ta a. Ei inbuk zo pha pat le tuta ei tight mek kingpin inbuk nawk ding a nih. Nakie ta bearing ei soisak a khan inbuk ding a nih. Hi taka poimaw le ei hriet ding pakhat chu hi kingpin a hnuoi tieng khawm ei inbuk zo ta. Ei inbuk hmain seam iengzam dap ding, seam iengzam dap a ṭul a ti kha hriet phawt ding a nih. Awle, tuta ei thaw mek hi seal components ei inbuk a nih. Hi taka hin grease le oil hai a leak nawna dingin hi hi thil hi ei inbuk a nih. Hi taka hin a hmasan thir pahni, thir phek pahni um a ta, a pakhat lem a chin lem chu hmasang a ta, chun puon ning a ta, chu zoa puon ang ang a len lem tuta hi, hi pa hi a hnung taka ding a nih. Le, kha po kha Maruti Gypsy kingpin bearing thleng dan tlangpui ei zuk suklang thei chu a na. A dang po chu inbuk kir nawk el a nih. Ei thlawng dan ang anga inbuk kir nawk el a nih. Brake caliper ti hai vel maw. Chun hi taka hin a poimaw chu zek indo hi a nih. Fimkhur ding. A tyre hai, a ke hai inkam dan ding tlawmte ei la zuk suklang met a nih. Hi taka hin poimaw hlum vang a ke hi indo zie hlak ding zek ap hmain. Fimkhur deuin, a naw chun a hung intawl thla chun, a chim thla chun chu ei bo der ding a nih. A po kha a nih, vawisuna ei suklang thei po chu.